ora faccio anche Non è in League ma of mo Minecraft, allora, schele, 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 schele. Ero il schele dopo mi. I schele poi. Oi, dopo. Mi sento ma hype. Ci non vedo schele. Vedi, se è. Se io la qui che parango, tu sta là. Ui, tu non sussurra, ma se venga per. Curate, io che mi ne. Tira. Un bisico guschilon, va. Luce, non può la vera. Surra! Guarda sto i surra! No, stormo rica zombie, vi villager, tu la sia! Ma tappan su, arrate! No, ok, sono... Villager, villager, villager! Mi sa corta tutta, eh? Sì, no, lì che da... E cosa mi nomo è che è intelligente? Ok, mi nomo è simbolo, ma vestendo a me che le cinesse, va? Potato, mi nomo potato! Ma c'è un mucca, ma cosa è un mucca? Ah, lì c'è un mischia le vecchie. Che clavo? Che si muoiono dan. Vuota. Un molici sene. Mi sto season. Molici purovicu. Aga! Non finisce. Purovicu. Purovicu, lei ci sa ieri. Purovete. Se non mi spolei con purovicu, se non... Cucche sene dan. Ma te ne andare chi vi schirca e mi lascia un... Un logno po' che riscirca. Ma noi, oi, non è tocci, ma... Ma tu ne hai scordo più di te. Ma noi non è tocci, ma so per... Guarda, guarda, tu l'hai tutta che sei. Yanku, penku, tu lo dico. Non c'è corda? Minu warm. Ma non è xnor, ma non è xnor. Mi sa che c'è. Ma noi non è tocci, ma... Che scoppa. Ma lo ho lille. Lo ho, te vedi, ci si, che guarda, ci si, che bozza, sa, ma... Fucking set. Cosa te? Lo mangerò! Max! Max! Abbiamo la virus! Ok, finito, mi dai. Ma pure più che lui! Come on, tu le dia! Che non è il nome? Oi, con l'ompis, mi che sushi! Oh, che vien, se lei le... Se lei ruota, ruota di non te, pusha! Deadpool, e io la visto. Don't date pusher. Deadpool. Don't date pusher. Ma che sono? Senti, mi sa una volta. Date pusher del net. Oh, net, rilate. Mi sono un carbon dille. Questo sei curva, io la sento. Oddio. Un che... bene, un buon che nemmeno. Lui si è un male, ho ammato il mio essere. Lei mi ha vinto, oh Iron. Ma non ho 5 Iron, se sì. Dai, corno, ti mi ha vinto. Io come, con Iron, con chi ne voglio le acque. Ma prego, io le acque. Non mi dici, non è te. Non mi dici, non è te. Non ho visto che lei. Non ho visto, con Ma non ho 5 che Non ho visto, con nove. Con una mulla, va. Con una, con una, va. Ma te ne sei. Ma quanto si non lascia della mia libera sporca. Ma no, mi sono varato Opsis! Ah? Oi, curat, vedi un creeper! Questo è il mio pezzo, mi sono varato! Vedi un creeper, te lo metto a pondere! Vedi? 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 Ma lei ci ha la suicida, si suicida, lei ha kill! Ma non come lo esci! Ma non suicida! Ne, poi ne! Li vuole mettere, mi tocchi! Che scene la? Tu tocchi l'ommos! O tu esce? Che volta che mi invito a hardcore? Vici volta. Che va bene anche se imperi hardcore, ne? Otta, cosa ne ha minu mai a casa, va? Minu vai che sito. Oh, mo' che ne del mai, tu mi scherzi, ne? Ma io te ne do. Otta, ma ne hai tanto le cose minu mai, ne? Otta, ma dammi. No, io mi chiedo, si sta ogni cosa. Coppo che era, tu mi impegni sicuro. Qui vanno le ci lampi lì sa zucchero eccetto. Volenti, cazzo da. Ti do mai la lamp. Ma segnal lampi lì sa zucchero. Oh, io sto sola. Ma vota na rali se la. Sola ti. Oh my god. Mi che fucking lille. Mi no idea. Ho un molla. Ti non l'ho ma io non l'ho. Pure, aia! Ma se tu l'hai fatto con Masha,
kommenteeri Kalle. Ei, võta ise. Kommenteeri Kalle, kas top. Mikki, ma ei taha su kärgi nüüd aane. Sul on nii poegi nagu mida. Ma pean endal fucking kasvu mõni makama. Ole õnnelis, ma võtsin su XP ära. Siin on kanasid ja... Väga hea asi ka on, jah. Tapan need kanad ära, see on kana enne. Kirsti. Ipub kana, kurat, mine suur. Ma hakkan enda maja ehitama. Ma ei tapa, et... Ja te ei saa ma maja. Okei. Nii peres! Oh, teeme Kevin enda maja. Ma ehitan maa alla oma maja. Hea kood kan. Kõige turvalisem. Pärast ei tea, kus üles saad. Jaa, ma leidsin mingi küla ja... Mida ma jalgu igale pahun. Ousot või? Või see on Jussi maja, ma ei tea. Ja see on küla, see on küla. Ouso. Küla või? Ja ma oksin seda siia. Kus oled? Päris kaugel. Kurdi muid, kus oled? Päris kaugel. See pikki. Ma võin viihma hakkas sõdama. Oh, Kevin, Kevin tuub HD, kus sa oled. Küla. Ma olen pool, noh. Võitsin mingi fucking väikse jänkul. Päris kaugel teist. Oh, pulka tahad või? Pulka. Okei, mida pikki? Ma just... Mida vittu? Mida vittu? Miks? Kevin, ma võtlen te selga täna. Kuidas? Ma leidsin üks üles, tore. Ei, ma lihtsalt teleportisin siia millegi pärast. Mis asja? Chatti ka ei tundu, et ta oleks teleport. Okei, siin on mõtetu küla või tegelikult ehitame siia enda maja kuskile. Ma nägin glitchi ka lammast, jah. Tule kuskile siia. Oh, just sul siin. Ma fucking ei näe seda. TP-d on sees või? TP-d on sees just või? TP-d. Cheated? Ei. Kus ma sisse? Miks? Nad saad teleportida, hakkame siia enda. Kui tulevad zombid mõnikord. Ei, pane cheat sisse. Ja ehitame siia suure maja. Vai, vai. TP-ga nüüd. Mis su nimi olegi? Palkriips, TP. Ma tean. Ei, see ei tööta, see ei tööta, see ei tööta. Mul töötab. Mis, kuidas siis? Teleportkirjata. Näe, siin ei ole, siin on mingid teljud, ainult QR-i. Ainult on need. Teleportida ei saa siin. Okei, siis tulge kiiresti. Vaata, ma tulin seal poolt, vaata. Tulge sinna. Kukkusime. Vaata, ma proovin. Siin ei ole ainult minas. See fuck ei ole, jah. Kus poole sa läksid? Kus siis? Vaata, vaata seal, kus need mäed on. Vaata, vaata, võibolla mul on üks see cheat. Jääme siia elama siis on ja teeme ühe suure maja. Ma ei tea, kus sa oled. Mäed, sealt kuskilt. Sealt läheb eest läbi ja kõik. Sealt. Ross, juu, ma siin on. Aga tule sinna, kus Ross on. Ma võtan crafti kaasa. Okei, sealt mina üles nüüd. Sealt mina üles. Sealt ma läksin. Oota, ma ujun tei. Siit mäe otsa või? Jah. Oota, Rasmus! Ei oota. Ma olen su taga. Tule siis järg. Mõn, tule. Nii, mine just üles. Ja siis mine seal. Kelle nimi on umme? Minu. Seal. See on tegelikult Ja sealt siis mine jooksist üles ja räägib kaua. Kuru ma tahan neid lambad ära tappa. Võta siis villa. Ehitame siia kõik suure maja äkki. Võtame ühe küla maja ja hakkame ehitama sealt. See maja soovib teile või? Vaadake. Kõik ehitavad enda maja, saad aru. Ei ehita. Ma ehitan enda maja. Aga sina ehitad, me kolme läheme koos. Okei, just tule siia või vaata minu. Kus tulete? Tule Rasmus järgi. Fucking lag, noh. Mille sa pitas see? Otsa. Askoht. Just ehitame siia enda maja või võtame teise maja. Ei, me peame kõige suurema või. Oh, jah, siia. Teisest võtame raamatu riioleid, jah. Kui ma olen, kus viimane lamba. Üks on siin kaevu. No ma tapsin viimase lamba ära. Mis värvi? Ma lähen võtan raamatu. Ma olen üks peaks veel olema. Ma lähen võtan raamatu. Miks neil? Ma lähen võtan raamatu. Sina... Ma teistab toitu, issan. Issan, jah, issan. Mingi kanali, kus mingi külge pidi, jah. Tulge edasse, kui näete ühte väikest. Oh, me liiame lämedad loomi. Lähed otsa edasse. Palju see kana elus? Kus te olete? Edasi tulnud, te olete varsti külas. Oh, kus te poole te lähtid? Sinna. Ma liian nii palju lambaid. Vist. Fucking söök saab otsa ka. Ma tulen teile vastu. Mäed on. Kus te olete? Tulevad vist. Ma ei näe neid. Üle vee või? Ma ei tea, ma ei mäleta. Võib võtta... Come on, siuke aju on sul või? Oota, ma mäletan, kus poolt ma vahel tulin. Ma võin teile otsima tulla. Ühte tüüpi.
oota, kes see on? Me oleme koos. Oota, las ma vaatan, kas... Ja kas sa oled ühe mäe peal või? Jah. No... Ja tulge. Oota, ma tulen teie juurde. Ma otsin ka tegelikult. Ja ma tulen ka. Ärge liikuga. Ma tulen ka. Ma juba tulen. Lähen nüüd. Nii, oota, kuskud. Näe, oota. Seal. Ma näen. Ma vaadake siia. Jeeeeee! Oh, seal! Kuidas see just kuradi teleportis selle kivi niimoodi? Mina ei tea kuradi vitra. Ma lihtsalt küsisin. Ei, ma ei väljud sinule kuradi vitra. Juu, siin. Ma ütlesin. Okei, nii, lähme hakkame enda maja ehitama. Võtame bussi. Mina pean turban teid sööma. Ma lammutan selle maja maha, see on nii kole. See sobi see. Mul on porgandeid vaja, miks ma mängin? Ma lammutan selle maja maha. Antke mulle süüa tegelikult. Et puitu saaks. Mulle ka. Värge lammutage. Jaa, Kevin, sa teed koledaks. Uuendage lihtsalt. See on väike vaja, siin pole midagi vaja. Ei jäta, sa olnud. Okei, nii jääb siis. Kuhu keegi ehitab? Siin. Me ehitame kõik kolme kesi koos, et sa ei taha. Ma ehitan enda. Kõik. Ärge toksige. Ma ei tea, kus ma ehitan. Ma ehitan, ma arvan, et... Meil on olemas. Siin suuremaks tegema seda. Pärast. Ma arvan, et ma... Rosti, lähme koos. Ma arvan... Ei, ela on endega koos. Meil on vajas maja. Ma tohan üksi enda maja teha. Aga asju jagame, teeme nii. See on meie, ma... Meie kolm on jagama, selle pärast ei ole ja meie selle. Jagame kõik, siis ma jagan teie. Ei, sa pead ka meie majast olema siis. Oota või, ehitame majad kokku või mida? Ja majad kokku saab ka. Üks kriipa spawnis jooks teie. Siin on meie maja, siin tuleb sulle sisse. Kuradi Villes, ma ei öelnud teile. Oota, ole ette, vaata. Sa oled üks. Sa siin. Rass, vaata. Tule ära. Mul ei ole mitte midagi ju. Me ei pole voodi ka, mul on ainult siin, mis teha. On tõelda, et ma saaks teha peaga voodi. Mul on voodi. Ma võin... Ühte villa saab. Kuhu me kohe... Ma tean, kus... Mul on voodi. Ma tean, kus villa saab. Mul on voodi. Lõhkuga see siit ära. Perse! Me ei maja olenda see õhku, ma ei ta kokku. Ärge ehitage, uuendame seda. Jaa, sealt uuendame. Uuendame selle maja kokku äkki. See päris hea. Mitte nende putki, tavaliste putki. Ootame, kui jõu läbi saab. Ma leidsin just villa. Oota. Anna mulle. Ma olen panen. Kes saab mulle villa? Kellel on voodi olemas juba? Mul nüüd. Ja mul. Okei, siis tõin. Ma saan kui handa. Mul kaks tükki. Okei, saab. Ma teen siia ühe chantimis kohal. Võtta, Kevin. See on siis draamat üle. Kurad, võtta see voodi üles. Lähme tüüta nüüd kõik, palge vist suhakas. Oot. Mina voodis. Oot, ma tulen. Pärast teeme mingit taisi. Okei, subscribe, like ja näeme.